Kakabsat, first time mikin ni pare LJT makakita ito yung ducklist dito bye-bye. Ito sa maguyod pare, balik ka natatilamas pare. Pare, sa kanto lang makiguyod. Into nung ngangani may paigid di sigay eh. Adayo pa pare. Nagtama talaga, tawatak mo pare, nagtama talaga. Pare Ronald, pang sigay ka lang pare. Nakulayan tatan. Pang ducklist ka tatan pare. Pare, itikatidog na ka na taguyguidan pare kay 600 meters pare nga ducklist. Daytan, pare Ronald. Aguyguid idaklisain. So, daytan nasa degan. Di jaji patapaw na ito nga kapsat. Oh, diyan gupuraw. Bukatot gayab di tsura na rin pare. Ha? Sila bukatot. Asla bukatot. Kapag ibulsaan na dyan. Dating nga na. Oo, aji pabarintid dugang kasi na ya, pare. May bulsada amin. O talaga nga nalaeng. Nalaeng ginagamit mo pare. Dabuli na gayam pare. Pampadagsun na ya. Tatakam lang mo nga maka-experience ti no kasano ti agoy ti ducklist ay tinga kapsat ket makita tayo no kasano ti kaado nga lamas iti malada ay tinga kapsat. Ayan, gida bangir. Pero ti kami bangir kini pare Ronald. Urahin ta pare, di hindi ko na bulsana. Oy, urahin ta gid sa. Yatin nga kapsat ka asedegan dito kwan ducklist dan ni. Ay tano oh. Acidic blessing mas sing pare. acidic blessing nga talaga. Hindi pa mo idisango ta pare ti. Ni pinaka-sentro na. Talaga na sentro pare. Apo yatin nga kapsat umadanin nga kwa may sanglad dahi kwa. Aji bulsana dati ducklist. Di jay mo po naglawa. Kiraan tayo nga talaga abangan tayo di lamos na. Talaga nga tulong-tulong dagiti mangingisda mo kakabsat ni. Oh. Grabe. Nagatidog nga tali ata. Mga 60 meters kano dito kuana kabsat. Dito sigay na. Kailangan nga talaga iti anus mo iti panagguyod. Iti dito nga kwa. Ducklist kakabsat. Tatay na pa nga guyod. Mga nga ni good 2 oras 30 minutes naguguyod. Nangarugida pa di jay baba. Hingga na jay surong. Tata. So mas asidegay. Kitaan tayo no atutin na ibulsa nga lamas. Napanak nakigasang gasat baring rumang ay tibiyag. Urnong ko nga kwartak sigay tinangi po unak. Doa gasot akaterbat inaramid ko nga sungadan na. Dulupulog kagagudwa idi nilalpas da Tangan ti Cabo Norte katanda tay sigay taga konsaga ken balay baybay inda na kipaguray gapot gabot kaduda narbatran tay tay jay santa santa babalay jay bigan ket nairaman da narba pinaisang at kung adagos pitupulo luhonwang pinangiguyod turo tingga singit sipnget lawag lawag ti tagiti tattao ti kamo pinasang at minsigidan kawan samot na alana awan mo't na Ay, babasay. alanan nagbabasit pang pulutan. Gusto mo lang marikligan ang bagay, nga mangguyod. Nanglakat ka daw. dapay bukarot na ay kasi gayam ti ko na panagala tinagan na kano gayam nga lamas dati munamon tapos nuning kabil na dyan di sardinas salmon